Polîsê hêzên Taybet Welîd Bektaş di hewla derbeya pazdehê tirmehê de li Golbaçiyê şehîd ket. Li şehîdgeha Midyadê ji bo bîranîna şehîd Bektaş merasîmek hat lidarxistin. Ji bo wî û şehîdên pazdehê tirmehê Quran hat xwendin, daha hat kirin. Raydarên bajêr û welatiyan sersaxî dan malbata şehîd. Di hewla darbeya pazdehê tirmeyê de polîsê hêzên Taybet Welîd Bektaş li Gölbaşiya Ankarayê di êrişiyê de şehîd ketibû. Li Midyada Mêrdînê ji bo polîsê şehîd Welîd Bektaş merasîmek hat lidarxistin. Ji bo şehîd Bektaş li şehîdgeha Midyadê bernameya bi bîranînê hat kirin. İstiklal Harbi'ne 15 Temmuz'dan bugüne din-ü devlet, mülk-ü millet, Raydarên bajêr û welatiyan sersaxî dan malbata şehîd Bektaş. Piştre li mizgefta Hacı Qasım Altunkaya bi sê zimanan mewlûd hat xwendin.